Natay ti 20 ket maysa ti tawen na lalaki ken residente iti Barangay San Francisco iti ili ti Dingras. Kalpasan na may pagrupan almes dayto iti waig ti Barangay Bagbago iti ili ti Solsona. Iti investigasyon ti pulisya, ti biktima ti nagturong iti nasa o lugar kadwa na ti ama na tapnon mapanagpana ti lames. Nagbabalawlatan ti ama na idi saan na makita ti barona. Mga agarop 3:30 iti malem na panda. Nagpana ket ditang nga area iso ti napananday ti Barangay Bagbago. Tatan idi bayat nga agpanpanada nagsinada ngamin kini amana ket iso namet napamit itoy sa bali nga area. Tatan idi balak dansan ti agawid hanamit ten masapulan detoy anak na. Iso nga napan nagpaarayat kadigiti residente iti Barangay Bagbago. Kalpasan ti sumagmamanong oras a panagsarsarag dati bagiti biktima, nabirukan dayto iti sirok ti box culvert. Kuna digiti otoridad agapu iti inot a panakakarkarkar ti dagana, nagbalin a rukib daytoy. Agarup na surok maysa a tao met ti kauneg ti danom iti paset na nakasarakan dati biktima. Drowning incident. Nalmes talaga. Awan ti makita tayo nga foul play, awan ti sugat. Iso nga drowning talaga ti nakatayo na siya. Nung amin sinarek mo sir, hanggang nga awan ti sa bali nga pagwaram no i-jemet laeng. So nga han nga naka-atras siguro kuno adda na isabit nga bado na when mo digijay gamit na iso nga han nga nakaroon. Napigsat ayos na, sir. Handmet nga napigsa sir, haan nga. Naulit nga min dijay te sakto lang di bagina. Han nga makapagpusipos di unin nga. Maysa ni Barangay Kagawad Joffrey kadagiti bimatok ken timulong anang sarak ti biktima. Patsyan na pamilyar digiti agama iti nasa o lugar, gaputa masansan ti panagturturong daditoy tapno nagkalap. Inayon na posibleng inrenta ti biktima abatuken ti rukib, gaputa dati intugot na daytoy a pagsilaw, uray na lawag pay laing teglawlaw. Gana nga dinaldalo sa DJ venue. Idikwan na pandabin at batok, ada nakita da nga flashlight di uneg. Tapos di ubing, hami makita di tao ko nada. So nga gaputa kwalaeng, nangayab kami ti sa bali nga ng batok ulit, nga may isa nga gapumula di San Francisco. So di timulong at di baba, ibaga na nga adda nga talaga ti flashlight ngam nalidem. So di, kunak ulitin man lang kat, baka no, naipit si unag, iso di kuan, pinilit na nga sinarag di jay kwa, naunag nga part na iso di jay ada di ubing jay. Kuna ti kagawad aday tuyen ti maikadwa agun daway nga aday tinalmes ti waig. Agarup talon at tawenen tinapalabas idi muna ang pasamak ti kapada nga insidente. Bali ti napanunot mi di rabi bali iklosan min to jay kan min to ti kwa nga handa mabalin nga mapan agkalkalap ti jay yun ta baka addan to lang ti chance naman yun nga muulit. So nga may mayat nga may maklosan di jay tapno awan mapan ka di jay nga parte na. Idawdawat digiti otoridad kadagiti umili nga agturturong kadagiti kadandanuman iti inda kanayon na panagan-annad tapnon maiyadayuda kadagiti saan nga inkakayatan na pasamak. Mark Magdirila, Balitang Solid North.